Vajime, ewre bername ma Binge de, heqa zanî, îtîqatî, adet, toreyî, veyveyî, şairanê ma, hunermendanê ma ser o qesey keme, heqa welat ser o qesey keme. Ewre di meymanê ma estê, meymanê ma o jü hunermendê ma, şairê ma Mehmet Toptaş, Mehmet bira. Dersim, Civrak ra o, Nazmiye Civrak ra o. Meymanê ma o bînî kî o Awacığı vanê, ya zaf nek nêzan. Awacığı ra Yavuz Gezik birayê ma esto, o kî ewre meymanê ma o. Ma heqa zanî îtîqat ser o qesey keme. Şêr Mehmet abi, Mehmet abi jü ma rê ser bicino. Bira, bira, awe birînim, havalê pepûgê xeragoyînim. Çadir çadir digerim, birayê nazlî navînim. Ez o çûme diyarê çetê, sêda deng tê dengê pepê. Fermana birayem derxistiye qapêya hukumatê. Wî zeviyê wez gariskim, berda dew pênc salan biskim. Derdê biratiyê zalima xongera peskim. Bira, bira, ez goyîlim. Çadir çadir digerim, wez birînim. Digerim nagerim, birayê nazlî navînim. Heq razî bo, Mehmet, bira Mehmet. Mehmet bira, to nas bikeme, ora ver von dewa sima Civrak mazra, Civrak bağlı, Civrakê mazra Melkîse jü pîrika ma şîye Heqê o, orte Gulnur de bimano, aye kî vajme, tika vajme, to nas bikeme, ti kî vaze, ne vana çi? Ez Civrak ra Mehmet Toptaş, emekli malumune. En verende to rê na televîzyonê ma Can TV rê zof zof spas ken. Sima programunê nîya rindeko virazenê. Zonê ma rê, înancê ma rê, kulturê ma rê xizmete kenê. Haq sima ra rajî bo, sima berxudar vêne. Van jüyo ke nika ma sifte sêr keno, Civrak kotî yo, kotî yo. Evet. Civrak va çi yeno aqlê însanî? Tamam. Sata bîne to kî va, ez kî onca vajîne, ewro dewa ma de moa Alîcan Sarı Altın merda, Elîf, najnîya ma Elîfe, daye ra van ke Haq rama xo ci kero, cayê xo cenet vone. Allah Allah. Ewro şîye Haqîya xo, ma se bikerîme, ma pêro mirê, na Haq sabir dîne done. Bira Alî, Civrak girêdayê Nazmî yo. Ya. Yanî Qislê yo. Ya. Dewa Qislê ya en peyên a. Ora dime dewe, ora dime dewe Bîngol. Cixî yenê. Bîngolî ya, bu ya. Ya, Çewlîg yenê, ya. Cixî yeno. Civrak wertê çor dewu de, ponc dewu de ca cêno. Hetê xo yê doyt de Hêrdîf esto, mezrê Hêrdîfî estê. Na hetê peyê Sulbişte kî peyê Bedroyî de Tarîye esta. Ondan sonra na hetê cêr de kî ewk esto, Kimsor esto. Ayk onca dewe de zof girs a. Hetê nika nê ewk nozoneme, Kuzey Batı falan. Yine nozoneme, onun için, cêrê Gemike kî. Evet, evet. Uza ewk esto, Çir esto, dewa Mosko esta onca. Ya. Civrak çor teney mezrayê xo estê, nê mezrayî zof girş ê yanî. Onca her mezra de 20 çê, 25 çê esto. Civrak aynı zamanda dewa çê Alîyê Gulavî ya 38 de qir kerde, ardê binê Ramadan de, dewa Dînana, dewa Doktor Said Kırmızıtoprak ya, dewa Sey Qazî ya, şaîr o, hunermend o, zafî yê. Evet, Aykên da. Civrak hîrê tene mezrê xo estê, Melkîs, Balix, Gemike. Gemike dewa Sey Qajî ya, Sey Qajî ke vake, Dêrsim de şaîro en girs yeno aqilê mordemî, Sey Qajî esto. Dê ra dime kî onca Sayder esto. O kî Pilemurîye ra o ama Civrak de weşîya xo ramita. Wexto ke Civrak de weşîya xo ramita, Rus amê Şevdîn de kuşatma kerdo. No milis olarak şîyo dîne de do pêro, uza şehîd bîyo. Sayderî kî, mezela xo Balix der a. En şaîro girs o. Mezela xo Balix der a. Mezela xo Balix der a. Mezela dey par nê pêrar viraste, nika zof mezela da rindeka yanî. Wes war be, Heq razî bo. Yavuz bira, ti to nas bikeme, ti Ovacix ra wa? Ser Ovacix, Ovacix vano zaf rindek vanê. Avacix, Pulur, ya. Ovacix. To nas bikeme, domana to uzka verde ra, kamij dewe ra wa? Ez Merkallo. Ya. Nejdî Avacix ra dewa ma. Ya. Dewa verna yanî. Çeqbê ra tîpya Merkal. Merkal ma bî, domanîya ma uza de verde ra. Îşte ma Pulur de şîyê mekteb, lîse qedne, lîse ra tîpya ama Îstanbul. Îstanbul de gurîyayîm. Peynî ra esnafînî kerde. 40 serr esnafînî kerde. Nika emeklî yo, îsey niko. Sona welat? Usar son. Son. Eke şîya welat çi kar kena? Se kena welat, to kena? Hêgay estê. Kamê sima welat de esto? Ma am pîyê mi welat de. Soyum hona mangê ma estê. Biz estê. Soyum duar. Soyum hêga. Bostan ramenîme. Dar estê. Owk dayîm. Yanî welat de nifindîm, tîpya gurînîme. Ya. Yanî dewe de von çi kar kar, îyî kerd. Bo, doğru vana. Evet. Esme vara zaf a, vanê hetê Civrak de kî, Pilemurîye de kî, Ovacix de hona 2 metrî vara esta, vanê. Vara esta, evet. Ya, ma vayim vor bivaro zêde, vor ki vare, o ki bena zaf, o ki xora vazo de zaf ama vor ki nivare, rind nêbeno. Qet toa nêbeno, vas nêbeno, awe nêbena, ekîn nêbenê, doğru, par nêvara, xora vas çinê bî, hêgayî bostan nîyameyî, doğru vana. Vore temizliği ya, vore bereket o, vore her çî ya, yanî vore ke vora, wa a serre daha rind vêrena ra, her çî beno jêde, hînî ra o jêde yêna, vore ke nêvoro wa hînî bena ja yanî. Esmer 2 serr û 3 serr vore senik vorena, Dêrsim de zof dew de hînî bî ja, derî bî ja yanî. Qıtlığın başlamış kerda. Doğru vana. Von, par sima înam ke na 5 Nîsan de, 10 Nîsan sima şî dew esmer. Tabii. Vore çinê bî o zaman, tabii. Vore çinê bîye. Nîsane ra dime de, 15ê Nîsane de milet pêro şîyêne dewunê xo. Ama esmer vore zof esta vanê, hona 2 metreyî vore esta. Kes nika nêsono, ancax Gulane de sonê yanî. Gulane de sonê. Dewa sima de kamî zîyar bî, Mehmet abi, bira? Bira Alî. Zîyara Melkîse, şi, zîyara Balix esta, zîyara Melkîse esta? Dewa ma de jîyarî zof bî bira Alî. Ya. En verende çitur ke to vat, Horîya Melkîş, jîyara Melkîş esta, jîyara Balix esta, Gemike de çê Sey Qajî de onca jîyare esta. Dîne ra dime Kemero Bask esto. Kemero Bask jîyare da zof girs a, verende şîyêne uza, ewk kerdêne, nimete kerdêne, qurban sare birnêne, îbadetê ho kerdêne amêne. Onca de Nîsanê Pîr esto dewa ma Civrak de, yanî oldukça zîyaretê ho zof ê, îtîqatê ho zof giran o yanî dewa de. Tabii, aynı zamanda Bimbarek esta, Duzgin Baba, Dewa Kuresa esta, înî ki Sulvis, Çele, Dewres Îlas, Dewres Îlas. Dewres Îlas esto, evet. Dewres Îlas hetê Moskova de. Ya. Zîyar zaf î von. Evet. Van wexto verên de na Kara Çarşeme de hawtemal de se kerdêne? To doman vetêne şilane, milet vetêne şilane. Hawtemal de se kerdêne? Tabii, aynen kerdêne bira o. Ya nika çi derdê ma kena tera bira Alî. Verende îtîqatê milet zof î, înancê milet zof î, pîr amêne, rayver amêne, çutir ke to hat şilane ra zu mola da terne virastêne nîya gilorik. Ew kerdêne yanî, pîrî mordemû rê ew kerdêne, çi vanê? Vetêne şilane. Vetêne şilane, hên kerdêne. Qere Çarşambe kî nîyaro bira Alî. Qere Çarşambe asma Marte de yeno, heftê didîne, heftê didîne ke çi çax bêro, Qere Çarşambe o, yanî Qere Çarşambe ke bî, vanê yanî pîlûnê ma qesey kerdêne, Vanê Qere Çersembe ke hona nîyamo, zu mêrike de feqîr bîyo, dewi ra fetelîyo. Xo rê pars kerdo top, ard kerdo top, ron, toraq, çîyo henen kerdo top, kerdo heqîbê xo, turikê xo, tekito şîyo, ke sêro çê raye ra, o turikê xo zu dare ra girêdo. Ya. Vato na turikê mi îtka vinderone, ez son yên. Emanetê tu yo. Emanetê tu yo vato. Ya. Ondan sonra a dare qewul kerdo, namê a dare nika nêno ra mi vîrî. A sewek dar ber pêro yeno secde. Hard de yeno secde, beno çewt, hard paç keno. A dara ke heqîbê ê mêrikê feqîr pira bîyo, a bese nêkerdo xo çewt kero, hard paç kero. Vato ke ber çewt bî, turik ra werdena dê, ronê dê, çîyê dê gineno waro. Emanetê min o ya. Emanete xîyanet nêbeno, vato ez ke xo çewt kerîne, na ardê feqîr verdîne de, ronê dey verdîne de, ay bese nêkerdo xo çewt kero, ama zof kewte ra xo vîr, berva, eke berva, çimunê daye ra gonî ama. Doğru vana. Evet. Vano o yê ma, o howtemal de hîrê rozî dar ber nêbirnenê, darîye torzin o dost nêguret, nêkerdinê. Doğru ya. Vatêne dar ber tersinê, mesela torzen, hurak guretêne şîyêne, sayî, gozî, murî, koka dinde nîya, nîya pê torzena dêne piro, vatêne esmer gozu cena, nêcena, esmer sawu cena, nêcena. Eke nêcena to birnon vatêne, porê çiqasê ke dar ber bîno şîyêne, vatêne tersneme. Jû kî hîrê rozî kes qewaxî, vîyalî, koçen war nêkeno, vatêne xirab o. Çunke awa kuna vatêne dar ber, dar ber yeno secde, xirab vatêne, dar ber, torzen, darîye piro nêdêne, ayek vajîme. No îtîqatê ma nîya bî, bavayî amêne, aney amêne vetêne şilane. Tabî kî layî girêdêne, şîyêne dere ra o ardêne, nê ke lê ho de dereyî estê, çemî estê, şîyêne kutêne awe, sodir ro ra şîyêne kutêne awe. Tabî şîyêne kutêne awe. Awe kerdêne ore dere ra, vatêne na newesîye tewranîye çika esta, şêro serra newê rind bêro. Awe ardêne, pisknê gomê malî ra, pisknê domanû ra, ay kerdêne. Serê ban, kemer kerdêne serê ban, dormê lozinge. Ya, o kî esta, evet, evet. Ê kemer ke kerdêne dormê lozinge, zê sol vînîya. Ya. Ê roza bîne şîyêne, ê sol dardêne we, hala binê ê solku de çik esto. Zonena? Miloçike esta, lulik esto, çîyo bîn esto, ê pêro dêna gore değer dêne ci vatêne. Hên vatêne yanî. Tabî no Kara Çarşamba kî aynı zamanda kaînat de her îtîqat de esto. Vano dinya hot roz de ama dinya, ama meydu. Cokîna vano. Mesela nê yê Farsî, yê nê Îranî vanê Çarşamba Sur vanê. Yê Ecdanî kî vanê Çarşamba Sor vanê. Na ma ra qeyrî kî na miletê na Orta Doğu, Mezopotamya, na Kara Çarşamba hawtemal zanê yanî tam. Aynı zamanda hawtemal dewa dewa Newrozî kî nêjdî yeno. Tabî Newroz aynı zamanda bayramê Kirmancan o. Yanî vanê serra newî ya, serra newî ya, bayramê Kirmancan o tabî. Kincanê wê newî keno pay, sonê, vejînê meydano, adir keno, adir ser çing danê. Yanî na îtîqatê ma yê verênî vîn mebê von. Evet. Yavuz bira, ne vana, sima se kerdêne? Mesela ma de, vernanê ma qeş kerdêne. Ya. Pîrka ma, kalçikê ma, kulno qeş kerdêne. Ka bellesen la, rozê Xizir de top erjêne. Ya. Yanî millet dîyo asiro de. Ya. Ama nika êndî nêbenê erjêne. Rozê Xizir de siro ke fitara bikire, fitara xo bikire. Top erjîna hatê Sultan Babay ser. Tujik Baba. Sultan Baba, yanî hetê Tujik Babay ser. Tujik Babay ser. Ya. Top erjîna. Nîno millet verde dîne. Mesela dewa ma de jare esta. Xortê Kemer vay ma. Uza na hata peynandê de seyl vecina kemer de. En son mesela çana dedê mi dî bî. Ona qeş kenê 10 serrî ravêr. Çilî vesenê. Çilî vesenê, caru de ya. Çilî vesenê. Nî millet qeş kerdêne, dîyêne. Zona kamî ziyar bîn, dormê sima, nejdîyê sima, heto Vacîxe de nîyamê. Mesela Muzur Baba esto. Eyvallah. Na hat Bellesen, Xortê Kemer, El Baba esto. Devamlı El Baba. Tuzuk Baba esto. Tuzuk Baba esto, Sultan Baba esto, Qeyret Baba esto. Jarê ma de zaf ê. Koca Sorî esto, Koca Sorî esto, Koca Sorî zaf, ya. Zaf e jar. Ya. Yanî nika destana jû bîle ma nîşa vacim, yanî zaf e. Zaf jar estê. Nî jar kulî kerametlî yê. Ya. Mesela soyim El Baba ma Çarşeme. Kam ke dezê xo esto, duzê xo esto, sonê El Baba, El Baba ser o silanê xo vesnenê, qirbanê xo kenê. Loqmanê xo kenê wila. Mesela El Baba de uzayê milet nîya, yanî şîyo dezê xo ra bîyo ret. Hama nîya zaf e, pîyê mi şîyo. Van çimanê mi de hemen estê, ravêr sorun varmış. Siro ke nêzejîyo. Şîyo El Baba qirbana xo kerda, îşte înam nêkerdêne va. Peynî ra hamo di rozan tepîya bîyo rind. Sey Mamud amca estbî. Dewa ma de. Sey Mamud amca. Ê vat ra mi înam nêkerdin, yanî ma rind nêbîm, qe rind nêbîm. Roze şîyo El Baba, mi rê va ke ya qirbane berim, zon çi berim, vano qirban mi ben nêberim. Ya. Va El Baba mi rê se kiro ya. Ya. Na vano, janîyê mi de raşt suzîye esto ama dano ke piro vano ez her dem însan ro, her dem kon, kıvranıyorum diyor. Neyse. Şîyo El Baba, El Baba cêro ya amo, înam nêkeno ya. Deşta virnîya xo, saatû nêmancena. Vano mi va ya El Baba, kerameta to esta sa nîra veze. Janê mi çep ke. Ya. Vano mi hona dest gam nêşt, nîra vet kerd, nîşyo ravêjî. Ya, vallahi. Nîşyo ravêjî. Neyse, tena amo xo, o mi va na keramet esta. Hamo mi qoç kurt berd serê bina, a nata, uza ra nato vatin qe dezê mi birîya. Ya. Allah rahmet eylesin. Ya. Merd. Van pîrê sima kamî yê? Dewrê Şemalan? Pîrê ma Dewrê Şemalan. Dewrê Şemalan nîyo ke sima. Murşidê sima kî yê kî? Murşidê ma Dewrê Şemalan. Îyî. Ya, Dewrê Şemalan. He, doğru vana. Van, Mehmet abi, yê sima, pîrê sima kamî yê? Pîrê ma se Baba Mansurun ê. Çê Seyda Vasê Koseyî de. Çê Seyda Vasê Koseyî. Kupike ra yê. Kupike ra ya. Kupike dewa Mazgêrî ya. E ya. Uza ra yenê. Lodeku ra yenê, Qorqorik ra yenê. Doğru vana. Ama nika talibu pîrû wertê xo de bare kerdê, pîrê ma ewk ra yenê. Qorqorik ra yenê. Kupike ra yenê, doğru. Çê Seyda Vasê Kosî. Çê Seyda Vasê Kosî. Yemek çê Seyda Vasê Kosî, çê Seyda Alî Hüseyin Nurî, çê Mustafa Azî, çê Hüseyin Top, nê birayê jumînî. Yê pîrê ma kî çê Seyda Alî Hüseyin Nurî yê. Yê derezanê ma yê bînî kî çê Seyda Vasê Kosî. Doğru ya. Yê wexto verên ra yê tayîne kî çê Mustafa Azî bî, kalikanê ma o zaf verên ra, na hetê Gumege dewa Xulxulî esta, uzka ra Şêx Hesen axayê dînî kişto. Mustafa Azî amo vato, ya, vato sima mordem kişto, dişkîna vato, o murabî şîyo Xanko, suka cêge de Pîrê Xanko est ya, a dewa Xanolî ya, Seyîd Xan ya, Pîrê Avdelî o bîyo o waxt de, kî pîrê dînî bîyo. Şîyo jû Kuresiz de bîyo talib îşte, esas yê ma pîrê ma kî aynî. Doğru vana. Doğru vana. Mehmet abi, na hunermend sima de zaf î. Mesela Sey Qazî çimo nêdîyo, çimo nêdîyo. Ora demek ki o ki ocakzade o, ocağı Sey Sabun na o. Sey Sabun na o. Evet. Zaf kerametlî bî, zaf îtîqatlî bî. Cem girêdê, axa berdo, çê o de cem girêdo. Axa berdo, ey kilame axa ser o vata. Feme, feme, xêrli beye mi feme vata. Vaxt mîro, mîro, xayin mîro vato. Rîyê dîna vato ha. Tabii. Ya. O axayê Pilemurîye esto ya Sowsen. Çarekan, çê Sowsen axa ya. Çareko. O Xelîl Beg eve bêbextîn ra kişto. Tamam mı? Ya. İşte na Xelîl Bey Çarekiz bîyo. O Çarekiz mordemê dîn onca. Heyder, are Heyder Bey ve Xelîl Bey de. Heyder Bey do kiştene. Evet, Heyder Bey do kiştene ama eve bêbextû ra. Xelîl Bey bexto zaf bîyo. Evet, Xelîl Beg zof mordemê da hewl bîyo, zof mordemê da xirt bîyo. Yanî her keş kolay kolay pê dey nêşkîyo. Nîne Memo İlyas kerdo werte. Memo İlyas xayînên ra tekê Xelîl Bey guret, ora dime pey ra do piro kisto. Na kilame dey ser o vaja. Vajîne kilame. Vaze, vaze, vaze. Fême. Ya. 1987, 8 yanî o waxt, hata nika vîn nêbîya. Celîl Begê mi geweke. Vay xevere rusna memurê sola koreke. Memur ti Haqî nas kena, Xelîl Beg yeno uza eyleme ke. Xelîl Beg do kistene, ne tey tifongo ne tey çeke. Ala çeke Xelîl Beg tey bîyêne, kam bîyêne mîye, kam bîyêne boreke. Ax mîro, mîro, xaynenî meke. Ax mîro, mîro, o bêbexto go mîro. Ax mîro, go mîro, xayîno go mîro. Mîro xayînenî meke, qismê to Xizir o. Kam ke bikino go, eve xo gineno go piro. Mîro dîkî veng danê, fême de sodir o. Ax mîro, mîro, bêbexto mîro. Ax fêma, fêma, Xelîl Begê mi hênî yo. Ay fêma, fêma, Xelîl Begê mi hênî yo. Ostorê Xelîl Begî amo, şarê xo ponî yo. Ostor şarê to kuyo go, vake fê bede mi ser bîyo. Mîro xaynenî meke, misayîbê tu yo. Wertê sima de îqrarê Olî yo. Gerdê çey Solsên Begî zafê ge aq vîra gaşîyo. Ax mîro, mîro go, çê to birigijîyo. Ax fêma, fêma, Xelîl Begê mi gicado. Ax fêma, fêma, Xelîl Begê mi gicado. Ostora Xelîl Begî biyare ge cênî sogo rabo. Meraxlîyo bezna xuya narîne ge rê sero go tado. Xelîl Beg do kistene, cirane lazone gevlado. Mîro Haq roza ke dato, zira helmê ma do. Ax mîro, mîro go, Haq to rê megeverdo. Ax fêma, fêma, Xelîl Begê mi gicerde. Ax fêma, fêma, Xelîl Begê mi cerdo. Xelîl Beg şîyo Mama Xatune, rîyê xo terdo. Mîrî xapto berdo go, Mazra Sipîye de sondê Haqî werdo. Ax mîro, mîro go, ax to rê megeverdo. Xelîl Begê Begê Kaşî, afê ma, afê ma, Xelîl Begê Begê Kaşî. Xelîl Beg do kîstene kerdo qolundê Memê Îlyaşî. Way vana mêfê Xelîl Beg nêgureto, bîne wayîrê derd û taşî. Ax mîro, mîro go, ax to rê nêverdo. Bira nê kilam zof derg wes varê ya, doğru vana. Na kilame Sey Qazî Xelîl Bey ser o vata. Tabî Xelîl Bey, miletê ma vano ke o waxt de Misir de eğitim dîyo. Misir de eğitim dîyo. Feme de nişto ro, Feme dewa Pilemurîya. Sola Koreke kî, Sola Koreke yê, Sola Koreke yê Xelîl Bey ya. Sola Deşte yê, Sola Çarekan yê Heyder Beg bîya. 1915 de Ruska ame, tabî Şenaxo de qonaxê Çarekan vêsno, êkî sirgin, êkî ezîyet dîyo. Orazme cephe komutanı Mustafa Bey bîyo, Hesen Beg bîyo. 1926 de Mustafa Bey dewlete sirgin kerdo Kastamolî. 1937, 38 de Çareku ra zaf eterî sirgin kerdê. Nika qonaxê dînû Şenaxo der o, komete esta, komete talan kerda. Dewa dînû de, qonaxê dînû de, o cao ke înû welato ke înû weşîya û ramita nika tarmar kerdo şîyo. Doğru ya. Doğru ya. Feme dewa da girs a. Tabii, doğru vana, doğru vana. Aynı zamanda bira nî vanê ke na kilame Sey Qajî nêvata, wa Xelîl Begî. Hecer Xanime vata. Hecer Xanime, wa Xelîl Bey Hecer Xanime. Vallahi na înam ke vato Sey Qajî yo ama nêzon. Zon. Yavuz bira nêvana çi, na yê sima de tabî mesela dewa Seyîd Rizayî esta, dewa Bawa Fîlîkî esta, zewna kî dewî estê, Xurtowekî estê, Bawa Hoykî estê, hetê Ovacığı de. Ma rê qesey bike. Nika Vacuğu verdi gol bîya. Gol bîya, nîyo? Gol bîya, tabii. Ya. Vacuğu gol bîya. Ya. Hatta dewrê Ermenîyan de bir gol bîya yani. Siro ke Ermenî pîya îstîkam kerdo, a siro gol bîya. Sandalye estbîye. Hatê Mirzanî, hatê Xozet. Ya. Be sandala milet şîyo. O ser o gol ser o fetelîyo, ya. Xora eke vecîya ko, koyê Muzir yani hatê ma de, belli beno, hurîna gol a. Belli beno, nîyo? Yani pur gol a. Namê xo Vacuğ a, gola Vacuğ a. Peynîno Pulur o, nika Ovacık. Ama o deşta Ovacık qum o, doğru vana. Qum zaf o. Yani xora cor ra qisey kerd belli beno. Heya. Belli beno. Yani uza gol bîya, na peynîno çitur bîyosa gol hemî kerdo xo bîya ya. Ha Tuncey ser. Von tu waxto veren de sima ke dewe de weşîya ramitine, tu pî o de, pîrika o de filan şîya Muzir Baba to veren de loqme gureş şî. O zaman çutir şîya, na serranê bînû çutir şîya? Nika verdi, se kerdene veya? Millet gurtine mîyazê xo, qirbana xo, şîyêne Muzir Baba, sere birnene, millet duat kerdine. Qidi, herkes, qidi, herkes dêne ci, mîyazê xo çilî vesnene, mîyaz kerdine vila, herkes emî kerdine. Nika teberik guretene. Teberik gurtene, tabi. Teberik hem jaro kul nana ama teberik gurtene. Ya. Teberik. Kırameta xo esta, tabi. Kırameta xo zaf a. Millet çi derdê xo esto, şîyêne jaran nêvatene. Na peynî ra êndî vurîya ya, millet vurîya, herkes vurîya ya. Nika yêne, herkes qirbana xo keno, uza çi wene, uza kenê vila, yani mi danê milletî teber nêdanê fek. Yani danê ama tayê loqme nîyazî ra yenê, tayê gore yenê uzka piknik yenê yani. Normal, evet. Yani nika hem bî. Ama a verine, herkes nika verine arıyoruz ama nêvîneyim. Sonra ma doman bîyim. Yani jar ber gerçekten hem derdê ma rê derman bî. Ya. Nika gerçekten yani o değerê xo yo verên çin o, millet sono uza piknik keno gerçekten yani no çê da rind nîyo yani uza pêro jargo gere uza serê. Ocağa uzka. Ma înî çend wayîrî vejî. Vallahi işte. Ma kî wayîr nêvejîme, doğru vana. Sono uza çax kenê qilêrên tu yo, kaxito yo, poşeto yo, çîmê pêro erzenê awa Munzurî yani xiraw ya. Vallahi. Nika tabi na yê Ovacığe, yê Pilemorîye, na belediya de dînû kî qayt ke altyapı arıtma çin o, qayt ke kanalizasyonu pira yena awa Muzirî, na het yena sona awa Pilemorîye, gerek na yek vajîme, yanî nîya nêbeno yanî tam. Cor hetê Pilemorîye de Ovacığe de kanalizasyon yeno awa Pilemorîye, awa Muzir ser, cêrî kî Kurtlu de, başka ca de domanê ma, çênê ma kunê awe, vanê Muzir gurr, na nîya çîyo yanî nêbeno yanî tam. Rindê nîya yanî tam, yanî. Gereke bigurî yanî tam, belediye bigurî yanî tam, nîya nêbeno yanî tam. Vazo arıtma virazenê. Herhalde baskı kerdo. Arıtma çin a, vanê ke virajîme. Virajîme. Ya. Muzir de virazenê, o da. Ya işte arıtma. Nê, nê, ya, altyapı kanalizasyonu dînû yeno, direkt yeno awa Muzirî. Evet. Arıtma çin o işte. Altyapı çin o ha. Dey kerd tal. Yê Pilemorî de keno, ya. Dey kerd tal, verê Muzir ser o yanî deştî da. Em konut viraşt. Înk bir arıtma kul sona em, oka Muzir tabi yani. Aslında xirab o. İnancım adı xirab o. Xirab o, doğru. Ama nika hem bir arıtma virazene çıka inşallah fayda xo dana. Ti sada bîne mi rê qesey kerd, va ke pîyê mi, va ke mangû keno uye filan. He, milet keno xapneno, vano ya Xizir, vano senetê çin a, toa çin o. Ma rê tenê qesey bike, no aynî na mesela yê Tercan de kî esta, başka ca de kî estê. Tucarê simsarî yenê mal gayanê nînû kenê top benê, pero ci nêdanê, mağdur benê. Miletê ma jûyo ke nas nêkeno, jûyo ke perano peşin bijêro malo ci do bira. Ma rê qesey bike tenê ya. Mordemê verêne, pîyê mi 90 serr o na. Senetê sepete nêzano. 88 serr o. Ya. Yenê tecir, vanê işte mal sima de esto, cên. Vazo ra tecir a, ama çar tên mangî de esto. Ya. Mangî de esto. Mormek şîyo, ay pero nêdano. Se kesa pero nişe vecir. Velhasıl o hên şî. Peyndira Elêz ra jû yeno. Vano ke ya işte ez hemû perê mi pesino. Mal sima esto biyare birose. Tamam vanê, pîyê mi, dedê, wazî dedê mi. Anê kenê pir. Kamyon. Kamyonî kenê pir, ya. Mala, mangurek, hîrê şey. Ya. Kamyonî kenê pir. Ya. Vanê bero, berê Pulur. Peran sima ze Pulur Ovacık. Ya. Ya, peran sima don sima. Sono Pulur vano ki ya işte bankada bir sorun oldu. Ya bir hem bir. Berê Tunceli, Tunceli de sima de. Laz dedim tey sono. Ya. Sono Tunceli. Tunceli de anca vano sorun değil. Ya berê Elêziz, Elêziz sima de. Sonê Elêziz. Elêziz de hîrê çar tên mordem yenê. Ya o vano ez zaf bîyune, nîya bîyo, hên bîyo. Çitur ke virizneno ra. Se keno, hesa, hesa. O sono bîn se kenê, çitur kenê, lazê dedim vanê bey ta çay bisim, tekî. De sen de kamyon esta, mal esto, taba esto. Hen şî, emeg nîya, miletê ma nîya sono yanî. Ya, uza ra tüveri Diyarbakır ra jû ama. Di, anca pîyê mi ra mangê gurti berde. Î perî nêday. Feno, namê xo Halef bi. Mi de hîrê defî ci rê telefon kerd. Ya Halef, pero ça nêdana? Pera ma bide. Pansî, pansî xeylê rusna ama tam nêday, î nêday. En peyno Perteg ra jû ama. 15 milyar asiro. Milyar bi. Heşt tene, newt tene mangî, boğî. Mozikî, ha. Ya, î perîne. Ama o, î Pertege, o dolandırmış kerdo. Uyo ke, o ticaret ke Pertege amo, o ki jû bî ney dolandırmış kerdo. Ma bîyo mağdur, ya. Ame, tecrê Mardin ame, Arap ame, morme xapito, zaf mal berdo sira. Zaf mal berdo. Oy mağdur bîyo. Nika pîyê mi kul xo vîra kerdo, o Pertege xo vîra nêkerdo. Çira? Ya, î van pera o çira bijo. Ez kesî rê vazo, van beşim Pertege. Ya ez bê Pertege se ki, kerem hesim mormî. Ya van tu daha ra çar tên mordemu daha tu perî dayzi. Mal dazi. Înanay nêgurto. Radyo înana bijî, söyle ya. Ya. Nêro ma, îlla Pertege. O vano belkî de mordemê min o, êre giran yeno cok na. O nêjdî di yeno belkî. Ya, mordemê min o, Perteg ra o, welatê mi ra o vano, ci rê giran yeno. Na evîno, qewul nêkeno vano, mordemê mi çitur mi rê nîya kerd cok na. Vano şîme Pertege ya. Ma Perteg ra mormek amo, vato malê tu con, fiyatê xo no. İşte son duyana bîno, belkî uza rê tenê mal. Con sonra yon bon. A roze jû yeno do tecrê vazo yeno vano se ke amca tu xora fiyat belli kerdo. 15 milyar. Ez 15 milyar to de, tu nî mango bide ma. Bide ma ya. Nî duarî bide ma. Vano nêne mi pers do. Mi soz de dî. Mi vano pers do. Ya. Ez pers do. Vano, Ya vana amca seke nê tu dolandırmış ya, nê tu be xapnene. Peran tu tu nidane. Seke pere tu hazire, bijî peran bide. Nere var mı pers olsun. Roza bini mormek yeno, ku peron ciyon zira. Ya zaf cawun ya kenê bira. Na Kars ra, Digor ra filan, hevalê ma se qesey ko, vano pî kalkanê ma waxto verên de ne mal o, mangî o, boz o, mî o berdine pazar, mal pazarî vatine. Vatine kurro, şerrî, tamam vano. Pê ma kay kerdine, pê kalkanê ma, pê pîyanê ma kay kerdine. Ju boze ke se kağıta vatine, 40 kağıta. Ra heq de jû bîn nêvatine ya gunekan o mal nê çira ucî bizi be 45 kağıta bî nêvatine. Vatine ma henî girgir şamata malê ma ma dest ra guretêne, nîya berdine, vana sikir nika tenê bîyo rind, zê verê nîyo. Ama ez von ke nê ke ma gos danê, malê ho veresîya medê, malê ho, dawarê ho, emegê ho, hengemê ho, ronê ho, toraqê ho, nê ke sima ke nas nêkenê, nê ke pêşîn pere nêda, ci medê, emegê sima rê, hêfê emegê sima o, her ca nîya kenê, Tercan de, Xinis de, Varto de, her ca o nîya kenê. Wayîrî vejîyê emegê ho rê. Evet, ama kanê ma zaf pak bî. Temiz. Vallahi nika xirabî nizanê. Gencê ma xapînê yanî. Xeber vacî ancak par. Ya. Dewe de bî ez. Ya. Di ten jü cenk bi mormekî amay. Jü domanê xo esto virende. Ya. Amay, amay zerre nas kenê. Pîyê ma mi nas kenê, ma nas nêkenê. Îta îşte najnîye estbî, nizon çi estbî, amay dest jü kilime esta. Çi esta? Kilime. Ya. Kilime. Dest binde ancak tipya ona benzer. Hasır. Ya. Neyse, esto. Ard, ma mi dî va ke o teyza ma na to rê arda. Ma na to rê arda, ma va çik o çik o, hala vaze çiqa perê xo çiqa. Va ke teyze seke jün nî 1500 ya. Ya. No Îran yo, Îran na ma gurto. Ya. Kilim rê va. Na bîne îşte kotî ra gurt. Ama to rê 1000 ponda don to. Don to. Nika ma mi se kena. E jü von ke mecin yanî ve Ti zana yê Îran nîyo yanî, pek xalî nîyo yanî. Yok, nîyo, he. Yok, yok. 200 ponda ya. Kotî ra 1000 ponda? Buraya 200 ponda fiyatı bu. Yani İstanbul'da 150. Ez o mece yanî. Mece, onu işaret kena, nêkena. Maraş ra ame bu. Ya. Maraş ra ame. Neyse, he. Mormek se kerd, ma mi dê mi ro se kerd, ez dê o mece, ma mi va nêne kardeş, alamıyoruz, alamıyoruz. Ma nişemiş. Neyse, pere ma çin a, nizon çikî ma çin a. Pîyê mi nêeso. Ya. Cilo do. Mormek baba ke ejî va ke Alevî yo. Ejî sima ro ma Kirmanco va. Ya. Ya. Vet îşte, emin xo. Harmo. He, hermo xo musna. Har cor ke, resmê Hezretî Elî yo. He, qilic esto. Zülfikar esto, ya. Zülfikar esto. Seke ez nizon sima ro îşte, roza Xizirî ba, nizon çi bo. Pîyê mi nêest bi, birdenbire düştü. Adam mormek baba ke biyar pere mormek zêde. Ya. Ya. Nika pere, perî ke binê çekyat de. Ya. Mangî rote. Ya. 20 hezar ra zêde perî est. Ya. Nika mormek xo ra zaf tekin nîyo, bellî yo yanî. Ya. Tekin nîyo. Ez nişto ro ser, mi va nêne. Ya. Pere perzo, pere kendi yasek mormek yeno sima ser diken beno. Nika Ya. son teber, mormek yeno sima ser dikeno. Neyse, pîyê mi dest xo cebê xo, cebê mi. 100 pont vejî. Ma mi şî çantê xo vet. 200 pont vejî. 300 pont. Mormek neyse se kerd olmuyor. Pîyê mi gurt berd ahat. Ma se kerd mi keno. Uza 200 ponta bîne deze, mormek perî gurt, wo ame est. Qatî ser de, ame nedir, nedir? Mormek va seke, aha, 500 gurta, zêde nêgurta, 500 gurta, 500 gurta. Yanî seke Hezretî Elî va, seke Xizir va, ziyar diyarî va, îmam ziyar diyarî va. Ya. Hemen tersî gina var. Tamam, yanî her şey gina var. Yanî raşt yanî zaf, zaf doğru ya aslında normalde. Normal. Miletê ma pêro êno. He, aynen. Osmanî, Dêrsim. Von, tabii yani gereke. Ama rindên na xirabên nîna ama îşte se vajîme, se vajîme. Nika ê miletê ma û pî û kalikanê ma senete nêzanitêne, dên nêzanitêne, çêverê banka nêzanitêne. Jû ke pere jû rê lazim bîyêne, şîyêne vatêne, çîyê pero bide mi vatêne, don to. O şîyêne ci xanima xo ra vatêne, ya birayê xo ra vatêne, ero vatêne, mi nîya perê nî ra dên kerdo, merdena esta, mendena esta. Pers, pers. Ya, mendena esta. mi rê to bî, dêne mi no bidê vatêne, senetê nêzantêne ma, miletê ma nêzantêne ya. Hemû çi bî, hem namus bî, şeref bî, dem. Nika ênî ya, nika milet. Ama cencê ma nika ênî zaf vurîya. Gencê ma tenê bîyê temel azayê vazî. Vurîya ra, vurîya ra. Gencê ma virnay. Asîmîlasyon vanîme ya, virnay gencê ma. Heya. Yavuz bira von, qesanê xo yê pêrû ma rê vaze, selam kelamê vaze, ora ez verîme Mehmet abi, Mehmet abi ma rê jû kilamê vazo. Programê ma endî yavaş yavaş qedîno. Qedîno. Heya. Sala xeyr dewam kiro, dewam kiro, programê sima rind sero. Nasîbê xo açıq biro. O acaba selam bo. O vato rê hemû zare. Erzingan de Çağlayan de selam bo. Demure, Şixê Serunay. He, kullanê selam o este. Ma tabi ravêr vazo de zaf bîyim. Peynî ro mordem ma kul şîye Erzingan. Yani aşira ma, ê vacim, aşira, dem Masur falan. Zêde vazo ra şîye Hetê Erzingan, Çağlayan, Erzingan, nika uza de ya. Peki, wes war be Yavuz bira, Heq razî bo. Mehmet bira, ti qesanê xo yê pêrû ma rê vaze, selam kelamê xo kî vaze. Ora dime kî ma rê jû kilamê vaze, program ma, bernamê ma qedîya. Bira, mi verende kî va ke sima eke na zonê ma ser o, îtîqatê ma ser o, hardê ma ser o nîya programinê rindeko virazenê, miletê ma kenê roş, Heq sima ra razî bo. Rind ke na telefon, na televîzyonê ma o Can TV kî esto. Ma yeme uza programê xo virazeme, zonê xo qesey keme, zonê xo ra kilamû vame, pêro wes war bê, berxudar bêne, Xizir bojê dîne bizêro. Ma nika, ora dime kî ez dewa ma Civrak rê selamê xo rusnen. Ê biraunê ma yê ke miletê ma o ke ma gos dano, televîzyonê xo ser o dîne selamê xo rusnen. Dîne ra kî van her zaman no qesê mi her ca de vato, zonê xo rê, îtîqatê xo rê wayîr vejîme, zonê xo her ca de qesey bikerîme, zonê ma vînd mebo. Ma ke zonê xo qesey mekerîme, zonê ma beno vînd. Ora dime kî her çî birino yanî. Zon, îtîqat zof önemli yo. To rê kî zof zof sipas ken ya programê xo ke virazena. Nika ez zu kilame van. Kamcî vana va? Na kilame kî besteyê min a. Vaze. Zonê ma ra. Ma rê zu kilame vaze, zonê ma ra, zonê ma ra. Raa sima înşallah xeyrli biro. Azadîya xo biwaze, zonê ma ra, zonê ma ra. Ma rê zu kilame vaze, zonê ma ra, zonê ma ra. Ma rê zu kilame vaze, zonê ma ra, zonê ma ra. Azadîya xo biwaze, zonê ma ra, zonê ma ra. Zonê ma ra, zonê ma ra, zonê ma û pîyê ma ra. Komir bize destê xo ke, zonê sarî qesey meke. Komir bize destê xo ke, zonê sarî qesey meke. Urze xo ser hayle meke, zonê ma ra, zonê ma ra. Urze xo ser hayle meke, zonê ma ra, zonê ma ra. Zonê ma ra, zonê ma ra, zonê ma û pîyê ma ra. Welatê xo cameverde, kêf wes vinde dewa xo de. Welatê xo cameverde, kêf wes vinde dewa xo de. Venga Xizirê kal bide, zonê ma ra, zonê ma ra. Venga Xizirê kal bide, zonê ma ra, zonê ma ra. Zonê ma ra, zonê ma ra, zonê ma û pîyê ma ra. Welatê ma cayê şêran o, Dêrsim ardê camêrdan o. Welatê ma cayê şêran o, Dêrsim ardê camêrdan o. Xêrî Memed kilamu vano, zonê ma ra, zonê ma ra. Xêrî Memed kilamu vano, zonê ma ra, zonê ma ra. Zonê ma ra, zonê ma ra, zonê ma û pîyê xo ra. Sima kî wes û war bê, bira berxudar bê. Nê bername ma binge. Ewre nê ke kamera de, nê ke rejî de gurînê, xortanê ma rê, karkeranê ma rê selamê ho vanu, nê ke ma sêr kenê, diaspora de ma sêr kenê, welat de ma sêr kenê, pêrune selam hurmetê ho van, Xizir wayîr vejîyo, sima kî jumîne wayîr vejîyo. Amîn. Ma selam. Berxudar bê, wes û war bê. Qeter qeterlenme.